inkathazo madoda. Ubisi neswekile. Awusemhlanje. Anku? Ubisi kabini thonsana nje leswekile. Gcebe iswekile kabini. Chatha nje ubisi. Enkosi. Uqoba kancane. Ingaba ufuna uthetha product? Thandi, Product. ngavuma uku Ntoni? Ndicela ukukhupha emva kweshow yakho restaurant ngokuhlwanje. Oh, product. Kulungile. Kuyofuneka ndithethe noSis Joyce iqala. uJoyce nokwenza ntoni naloo nto? Kaloku ngudade wethu omdala. Into ethetha ukuthini? Product, kunyanzelekile uba andivumele kuqala. Uza kubuza kuJoyce uba ndingakhupha na? Oh madoda. Ndiza kumbuza. Emva koko ndikwazisa. Enkosi product. Ndithini enkosi ngethi? Thandi. Ke asiyo lento endiyifunayo. Oh Nkosi yami. Bendifuna into engaphezulu. Hayi andazi, into nje. Into nje. Ndifuna le box ye-fruity tutti ibe nento eyodwa. Kodwa le iyafana nje nale ibikho kakade. Kwaye naleya le TV nicebayo ayiniki mhla. Sezoyisebenza Nkosazana fruity. Nkosazana tutti. Ngokuqinisekileyo Nkosazana Tutti sabe sinayo ngolosifruti Friday. Ndithemba njalo kuba bendingathanda ukugcina ishishini lam apha eshukushukuma. Kodwa xa ninje asasi nisale kamnandi. Kamnandi Nkosazana Tutti. Yevone sizawuthini ke ngoku? Yabona moshakele. Ngoku sekulithuba loba sandise eliqumrhu. Ngoba ngoku funeka senze zonke ezi design nezi commercials ngokwethu. Lilonke uthi ufuna incushe ye direct. Ugcana ucethe. Mhlambe. Brother ke. Uthini ke Chinese kimono? Zenziwa nguNomonde. Kwaye ke siza ngemibala. Ukhona pink. Ukhona blue, ize kube khona lona uyellow. Ke wena ngabe ufuna zingaphi? Ziyafumaneka nge-R45 inye qha. Brother ke. Brother ke. Yo. Anamba lento endicingayo madoda. Ingabe umwele. Uthandana nodade uBoJoyce. Kunjalo? She's a ray of sunshine after a dark tunnel. She's a rainbow after a gloomy storm. Uyintyatyambe eqaqambileyo phakathi kwamatyholo ashinyeneyo. She is Joyce's sister kwaye yinkathazo phezu kwenye inkathazo. Andinakuphila ngaphandle kwakhe evelaphi. Into mandithini nale mhlobo wami. Ubomi bam busezandleni zikaJoyce. Ngoba Uthi akanakuphuma nami ngaphandle kokuba avume uJoyce. oh ake zawukunika icebo mne. Yabona ke
Uzuzithathe wena uyozithi ncu emanzini abandayo emva koko uphuma uhambe ubheke ebhayisikopo. Ubuye kwakho apho utyele ama-orange akho aliqela emva koko uhambe uyokulala wedwa. Andikwazi ungikhupha ezingqondweni zam. Ungazinceda njani ukungamthandi umfazi owenza iti ukodlula bonke abanye ezweni? Unocoselelo nxa egalela ubisi. Iswekile kanye eyoneleyo. Uza kuba ngowam. Kunyanzelekile ukuba abe ngowam. Oh, ndiyamthanda. Kufuneka undincede mhlobo wam. Yaqala ke inkathazo madoda. Xa ndibone hamba apha eshukushukuma ndiphambana rwe. Brataki, get yourself under control. Ukumbona kwam emi phambi kwam ebambe loo teapot esandleni. Ndazile ukuba soza aphuncuke kum. Kufuneka ndimfumene. Kazibayi lo bulwana eli. Ayithandi Utheni siJoyce, utheni? akananto yena qha ke ungubradaki nje. Mhlawumbi kuwe qha, kodwa kum usenyongweni. Bradaki enyongweni. siJoyce, elalizwi linzima, linzulu, Linobungozi. lisexy. Ubradaki abe sexy awugqiba ufana nekawusi emanzi endala. Kanti akumazi. Mame lapha sisi. Mna ndimbonile ubradaki ehamba apha engazazi. Kucaca nje uba useluthandweni. Nyani? Eyokugqibela ke into yeyokuba uphume nalanqantloko. Awu Lo siJoyce. madoda angakakweli rhawuti. Akayiyo netype yakho laa mntu. siJoyce, manje epracticini mhlawumbi ndawuthi ndakubuya ube sojike ingqondo zakho. Andiqondi sisi. Joyce! Ethel, kudade wethu lo uthandi. Molo. siJoyce, ndakubona ndakubuya. Thandi, belingazi unodade omhle kangaka. Uvele Kapa. Ke ubuyela nini? Hayi Ethel man. Ndisayotshintsha. Thandi, Ukuba ke ufuna icebo lam njengendoda enamava ke emabhinqeni, ndiza kuxelela ndikucingayo. Gawutsho, ucinga ntoni lewu? Kufuneka ke uthenge kwezi kimono zibe ntathu. Enye yeyakho, enye ngekanomonde, ize le sithathu uthenge lo Joyce ukwenzela uba makanyibilike. Kaloku iintombi ziyazithanda ezi zinto. Ubrother akanxibe le nto ifana nelokhwe. Jonge ngathi ndishiywe zingqondo. Kanti ke ndiza kuxelela enye into ufuneka uyenzile. Njengantoni? Phakama. Ndiphakame ngoba Phakama uzobona. Ukuba ke ufuna intombi enjengothandi, into yokuqala ufuna kuyenzile. Yahlukana ke nale. uthetha ukuthini? Kaloku intombi esemcimbini ke njengothandi lo ayithandi indoda enenteshe yomqombothi. Kufuneka useloku umalamba edlile. Kwaye ke uyakufuneka uzilolonge. Njani namfondini? Idiet kunye nee-exercises. Utsho uba nditsibatsibe, ndibaleke okwegeza, nenza ii-push-ups nento ezinjalo. Hayi uxolo mhlobo wam. Hayi ke ungakhali ngam xa isithi akakufuni ngenxa yento yokuba ubhukucile. Ndibhukuqile, andibhukucanga mna. Ewe mhlawumbi ndingqukuvana nje kancinci kodwa andibhukuqanga. Hayi ke kulungile kodwa into endiyaziyo mna uzawuphoswa nguthandi. Qha Ewe ke ndiyavuma, mhlawumbi ndithe futhu kancinci. Ndithini ke ngaloo nto? cambalala. Cambalale. Cambalala phantsi. One, two, three, four, five. So, when the agency said a young advertising company, well, I just had to dash over here as fast as my little leglets could carry me. Oh, thank you. 嗯
So why did you leave the